Sel aastal hakatakse ehitama kaua oodatud putukaväila ning avatakse uuesti Poolamäe park kesklinnas ning ohtliku minevikuga Tiigiveski park. Tallinna linnavalitsus toetab Panter jäähokiklubi 200 000 euroga. HC Panter mängu Haabersti jäähalli vaatama tulnud ei pidanud pettuma. Tallinna Pantrid alistasid Riia Prisma 5-1. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Euroopa roheline pealinn oli Tallinn küll eelmisel aastal, kuid haljasalade arendus jätkub tänavu nii nagu hoiaks me seda tiitlit endiselt. Ehitusse läheb sel aastal mitu suuremat pealinna parki, lõpule viiakse Astangu kaitseala loomine ning muidugi paljude lemmik Raekoja platsi parkmik tuleb taas. Tallinnas hakatakse tänavu korda tegema mitut suurt roheala, mille te taaselustamisest on räägitud juba aastaid. Suurim neist on mitut linnaosa läbiv putukaväil. Esimene, mis siis nüüd ehitusse läheb, ongi Paavli Pelguranna ruumilõik. Milline ta välja hakkab nägema, on see, et me seda inimeste kasutus siis seal ka parandame. Tekivad kohad mänguväljakud, ajaveetmiskohad, samuti siis jalakäijate ühendused, rattateed, valgustus. Et ta muutub ikkagi ka siukseks nagu pargilikumaks keskkonnaks ja natukene rohkem organiseeritud. Linna teises otsas Klindipargi kõrgendikelt nauditi vaateid juba eelmistel sajanditel. Täna on see koht Lasnamäel teada pigem vähestele, kuid mitte kauaks. Mullu ehitatud silla näol on esimene sekkumine Klindipargis juba tehtud, kuid park tervikuna 9 kilomeetri raadiuses läheb projekteerimisele sel aastal. Ütleme, et tegemist ei ole sellise pargi arendusega, vaid pigem me räägime nagu sellistest minimaalsetest sekkumistest, et tagada siis loodusväärtuse säilimine ja siis samas ka paratamatult see inimkoormuse suurenemine seal. Ja tegelikult me räägimegi siis nagu väga spetsiifilistest aladest, kus me saame tuua juurde aktiivsemat tegevusruumi ja väike vormidest, mida siis saab sinna kas prügikastid, mõndades kohtadesse valgustust, rattahoidjad ja nii edasi. Kui kõik läheb plaanipäraselt, algab tänavu ehitus veel ka kesklinnas Poolamäe ning Tiigiveskipargis. Lõpule viiakse ka Astangu kaitseala loomine ning muidugi lähevad käiku paljud pisemad ettevõtmised, mis said hoo sisse rohelise pealinna aastal, olgu selleks siis näiteks rohepark Raekoja platsil või mõni uudne istutustehnoloogia. See, mis oli nüüd uudne ja teistsugune möödunud aastal, hakkab vaikselt muutuma rutiiniks, mis on tagatud nii meie regulatsioonide, tegevuskavade kui ka eelarvega. Kristlike koolide populaarsus on aina kasvamas. Nimelt on 10 aastaga õpilaskond kirikukoolides 3-kordistunud. Samas sõltuvad erakoolid vägagi rahalisest sissetulekust ning igasugune toetus on igati teretulnud. Tallinna selle aasta eelarvest üle 40% läheb haridusele. Selle sees on ka toetused erakoolidele, sealhulgas kristlikele koolidele, mida Tallinnas on kokku 5. Kristlike koolide toetusraha on selle aastal 150 000 eurot. Konkreetse koolitoetus sõltub juba õpilaste arvust. Kui me räägime Euroopa väärtustest, siis tegelikult me peame aru saama, et need väärtused tulevad kristlusest. Iga haridussüsteemis peavad olema paigas ja sellepärast Tallinn toetab ka kristlike koole, sest meie arvates kristlikud koolid jätkuvalt kannavad baasväärtuse. Kõik erakoolid on vägagi tundlikud muutustele majanduses. Raha kulub nii õpetajate palkadeks kui hoonete ülalpidamiseks. 550 õpilasega Püha Johannese kool ehitas hiljuti uue koolihoone Hiiule. Maja ehitamiseks võetud laenu tagasimakse on koolile paras koormus ning kulusid on teisigi. Samamoodi kui on olnud võimalus ehitada koolimaja metsa, siis asendusistutuse kohustus juba isenesest on mitu sada tuhat. Nii et see kõik maksab, aga tänu toetustele nii linna kui lapsevanemate poolt ikkagi oleme saanud täpselt sedasi kokku, et muidu just toetuste jagu summa oleks jäänud puudu. Huvi kristlike koolide vastu on aga väga suur. Statistika näitab, et iga 4 Eesti erakooli õpilane õpib just kristlikus koolis. Ka Püha Johannese koolis on konkurs iga aastaga aina tihedam. Nii muidugi tekib küsimus, et miks see huvi on nii suur, et järelikult me ikkagi ühiskonnas mingisugust väga vajalikku ülesannet täidame.
See keskkond, mida me püüame nagu luua, see on nii õpetajate poolse suhtumisega, see on see maailmavaatelised hoiakud, see väärtusmaailm, ehk siis selline rahulikkus, mõistmine, tähelepanelikkus, nii, et see on see, mis loob selle keskkonna, et õpilastel on seal koolis hea käia. Tallinna viis kristliku kooli on Kaarli kool, Püha Johannese kool, Tallinna Toom kool, Shanghai ja San Francisco Püha Johannese kool ning Püha Miikaeli kool. Hetkel pole mõtet panustada lennukile kui Tallinna ja Helsingi vahelisele kõige kiiremale ühendusele. Soomes toimuva üleriigilise streigiga seoses tühistab Finnair Helsingist üle 500 lennu. Streigi tõttu on Tallinna hotellides ka vähem põhjanaabreid. Soomet taaranud üldstreik valmistab meelehärmi Tallinnast naabermaale ning sealt edasi lendajatele. Kahel päeval on lennuliiklus pea olematu ning paljudel lööb see reisiplaanid sassi. Õnneks oli streigi kohta Tallinna lennujaamal eelinfo olemas ning sellest anti meediavahenduselt teada. Tõepoolest juba eile oli lende vähem, aga lennufirmad teavitavad aegsasti reisijaid sellest, kui selline olukord on. Täna ja homme jääb kokku ära 17 lendu, et Helsingiga on tõepoolest meil tihe lennuühendus. Täna hommikul startis Tallinnast Helsingisse kella 6 väljumine. Edasi on kõik lennud tühistatud. Teile õhtune Finnairi lend, mis Tallinnasse saabus, väljus täna hommikul kell 6. Ja noh, loodame, et õnne seened olid nad tõepoolest, eriti need, kes ainult Helsingisse läksid ja kes ei pidanud edasi lendama. Üle Helsingi lendajana aast täna küll ei tahaks olla. Soomes alanud riigi suurim üldstreik puudutab ka lennureiseid ja eriti neid, kes kasutavad Finnairi teenuseid. Kindlasti selline kahepäevane lendude katkemine põhjustab suure segadusega edaspidises lennugraafikus, sest kõik need reisijad, kes täna ja homme reisida ei saa, peavad mahtuma ju nüüd järgmiste päevade lendudele. Streik naabermaal puudutab osaliselt ka Tallinna hotelle. Turiste on mõnevõrra vähem. Hotellide ja restoranide liidu juhataja Killu Maidla kinnitab, et kardeti hullemat, seekord tuli väike ehmatus. Ja on neid, kes on sunnitud nagu oma peatumise nii-öelda või broneeringu edasi lükkama või annuleerima, aga on neid ka, kes on otsustanud siis jääda üks või kaheks kauemaks, et lähevad koju tagasi siis, kui streik on läbi. Laevaliiklus kahe pealinna vahel toimib. Üle lahe liiguvad Viikingu ja Eckerö Line ning Tallink. Ainult Helsingi sadamast on Soomes toimuva streigi tõttu edasi liikumine juba keeruline. Tallinna linnavalitsus muutis määrust, millega tõstetakse alates 1. veebruarist Tallinna noortekeskuste noorsotöötajate töötasu alammäära 13%. Kui seni said noorsotöötajad olenemata haridusest või kutsetasemest ühesugust töötasu, siis nüüd hakkab töötasu alammäär sõltuma haridustasemest. Tallinna jäähokiklubi Panther peatreener Märt Eerme ütles Tallinna uudistele, et kõige suurem puudus Tallinnas on treening aegadest. Ehk lapsed, kes soovivad tegeleda kas siis jäähokiga või võistlustasemel uisutamisega, ei mahu jääle ära. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart avaldas aga lootust, et tulevikus võiks Tallinnasse rajada veel ühe täismõõtmetes jäähalli. Tallinna HC Panther võõrustas oma kodujääl Haabersti jäähallis Optibet hokiliigas Riia Prismat ning alistas lõunanaabrite pealinna klubi tulemusega 5-1. 2024. aastal on HC Panther Tallinna linna esindusmeeskond. Linnavalitsus otsustas toetada hokiklubi 200 000 euroga. Meie nii-öelda kogu igapäevane töö läheb paremaks, et mängijatel muutub tegemine professionaalsemaks, meie klubi saab mängida paremaid mänge. Ma usun, et lastel on rohkem innustust ja hokiga tegeleda, sporti teha, trennis käia, hoida ennast tervene ja aktiivsena. Et ma arvan, et see ei ole ainult nii-öelda esindusmeeskonna, et see on kogu klubile ja ma arvan, et isegi kogu Eesti jäähokile üsna suur toetus. Kuidas praegu klubil ja Eesti jäähokil maailma areenil läheb? Eesti jaoki on täpselt nii hea, kui on meie kohalik, ehk siis siin Eestis olevad võimalused. Ehk mida paremini me suudame neid asju siin Eestis teha, et seda parem on ka maailmaareenil. Need on suht nagu võrdusmärgi või taha panna. Eesmärk on siis milline? Kuldmedalid, olümpiavõidud ja maailmameistrid? Terved inimesed on, ma arvan, et see on kõige suurem eesmärk. Panteril on veel mängida 3 mängu. 17. veebruaril minnakse vastamisi Žemgalega ning 3 päeva hiljem mängitakse uuesti Prismaga. Panter lõpetab põhihooaja 24. veebruaril Kurpatsi meeskonna vastu.
Miks aga otsustas Tallinna linnavalitsus toetada hokiklubi? Mulle tundub, et sellised alad, mis võib-olla ka praegu ei saa väga palju toetust avaliku sektori poolt, aga samas omavad perspektiivi, annavad pealt vaatajatele väga palju emotsioone. Ja jäähokki on kindlasti üks nendest. Ja spordis see emotsioon ongi väga tähtis, sest see toob noori ja lapsi spordiga tegelema. Tallinna teeninduskoolis võtsid mõõtu tulevased kokad. Noortel tuli žüriile hindamiseks valmistada einevõileibu, pearoogasid ja ka magustoite. Ülesannetega saadi hakkama ja meie toitlustuskohad järelkasvu pärast muretsema ei pea. Tallinna teeninduskooli kokkade ning kondiitrite jõukatsumisel panid noored proovile omad oskused. Ülesannete lahendamisega tuldi suurepäraselt toimi ja saadi juurde uusi kogemusi ning väljakutseid tulevikuks. Kõik see niisuguses keerulises võistlusolukorras hakkama saada ja kõik toidud välja panna, mis vaja õigel ajal sobivatele taldrikutele, et see on kõik õnnestunud. Valmistati einevõileibu, burgereid, pearooga, tehti lumepallisuppi. Oli, mida proovida. Ja nüüd sirutan ma oma ahna käe välja, et proovida tüdrukute valmistatud lumepallisuppi ja isuäratavat einevõileiba. Pinge oli peal, et nagu tahad, et kõik hästi läheks, aga see ikkagi läheb midagi valesti. Aga me saime väga hästi hakkama. Siin laua juures vaatavad meile vastu burgerid. Kas burgeri valmistamine on lihtne või keeruline? Kui me mõtleme niisuguse tavalise pearoa peale, siis need on ka kõik ühe pearoa komponentid ja kukkel siis tavaliselt lisandiks. Eks? Et mitte midagi väga lihtsalt selles ei ole. Jan Islevski õpib toiduvalmistamise kunstisaladusi alles esimest aastat, mis tõmbab noort mehepoega kööki ja selle saladustesse. Kõik kokkuvõttes, see action, mis seal kõigis käib, see tuued, retseptid, emotsioonid, maitsed, kõik kokkuvõttes. Žüriiki üllatas noorte osavus ja toiduserveerimise oskus. Kiidusõnu jagus. Väga huvitavad lähenemised olid võib-olla osadelt just välja nägemiselt, et olid teistsugused tehnikad kasutatud, et mida polegi näinud, et keegi isegi restoranis niimoodi serveeriks. Ma võitiks, et magustada, see oli päris tore. Selles pisukeses karbis on soolakarameeli komponent. Pekkid. Aga vaadake, veel isuäratavamad tordid ja minu ees on pirukad. Naised, rannahooaeg on veel kaugel, võite maiustada. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi toovad lähipäevad väheseid pluss- ja miinuskraade. Vaatame üle ka Tallinna ilmaprognoosi. Reede hommikul paistab päike lõunast, läheb aga ilm pilve. Tuul puhub valdavalt edelast 3-6 meetrit sekundis, õhutemperatuur kõigub, -2 kuni +1 kraadi vahel. Laupäeval ootab meid valdavalt päikseline ilm, õhtupoole võib sadada vähest vihma. Puhub läänekaare tuul 3-5 meetrit sekundis, soojakraade on -2. Pühapäeval on pilves selgimistega ilm, hommikupoole võib sadada ka lund. Tuul puhub läänest 4-5 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 0-+2 kraadini. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!